Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag abigadyo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanang nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito pagayam niyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw iti na yung baga bigat na yung bagal daw na yung baga oras. Kada kaya aming sa pada, kada padaanan niyo papagayam, ti pakasaritaan ni Edgar, nga napuluan iti mata. Anat pakainagan iti mata, iti pakasaritaan ni Edgar. Papagayam mi, please share this program, share. Intayon na rugyan nga ibasa. Deto'y pakasalitaan ni pagayam tayo nga Edgar nga naopoluan iti mata. Anya nga tat pakainaigan ti pakasalitaan na iti mata. Nga title na. Napateg ti mata kahabsat. Yeah? No matam, bulsek ka. No may sa ti matam, bulding ka. Sa gudahing narod ti surat ti pagkasalitaan ni Edgar, anapoluan iti matang. Dear Manong Nemi, awanin ti sapulin mi pay iti kinaragsak mi kini LC, Manong Nemi. Tamanipot pay iti first year college kami apanagam-amumi. It is may masa nga university nga kam nagbasaan iti agpadpada nga kurso nga accountancy. Dito kon nga rinugyan nga inayat di LC. Kat iti adda kami iti second year college addan nagkinaawatan dagiti puso mi. Nagkinari kami Manong Nemi nga nilaeng patay ti mabalin nga mamagsina ka na kami. Awan ti sabali nga naramid mi di nang ipasnek ti pa nagbasa mi. Siyempre kahit mi awatong panagterapahap mi. Nagbaling kaming accountant. Makapagtrabaho kam to kanito makapagtrabaho kami agurnong kami. And after 2 years, isunto tenting kam panang plano, iti panagkalay sa amin. Nagarapap kami Manong Nemi para tiyan nauman nga ramidan mi iti masakbayan. Madaan kam to ti kabukudan nga balay, akompleto tali kamen. Talo, ti plano mi ngagbalin nga bunga tayo nayat mi. Umanahin nga danto may isa nga lalaki, ken duwa nga babae. Una duwa nga lalaki, may isa nga babae. Insakad nga rod da papa kini mama tinagpanagadal si aktibor kada kami nga talo nga kakapsat Manong Nemi.
Nakaraduar din ti na una, sumarsarumot nga graduar ti may kadua. Karinto na graduarak, siguro adan tubatan asawa, digiti kakapsat ko. Siyak to, ti mabati, ti sidong da papaki ni mama. Plano mi kini Elsie manong nemi, ngagtilinet kam to pa lang ti sidong da papaki ni mama, sakam to mga ipatakder iti bukod binga balay. Kadan nakasagana nga lote, nga dati asdeg ti balay mi. Holding hands, kan pasara agin narakop kami. Pasara at dagiti kundaway manong nemi nga pagustuhan mi tirik nami itinapahot nga panaglanang dagiti bibig mi. Ngayam aging gana kayo dita. Tanag kinari kami manong nemi sa amin tulaeng gunuden. Ti amin-amin, iti kaaldawan, kalpasan ti kalaysa, first night, first fight. Takayat ko manong nemi nga may nga virgin ni Elsie nga datag ko itinadaeg nga altar. Ket kasta nga rod tinapasamak manong. Nakapagraduar kami, agpadpada nga nag-take kam ti board na iruar mi, ket nagpadpadamet nga naggadang kami nga nagtrabaho manong nemi ti may sa bangko. Sabali nga bangko ti pagtrabaho sabali met kan kuhanan. Motorsiklo manong nemi ti service ko. Kang kanalin nga bagbaga nga rod na papaki ni mama. Kabay lang metet ti madani ti bukod nga kotse, 4 wheels anak. Abay nga, di ka kumatang. Papa, mama, edi amo kon ti maneho ti motor, kaya dapat tin lisensya. Tawin akong ti 18. Inregalo kanyak ti motor. Napatag kanyak natin motorsiklo. Gusto nga, hanggo bala suksukutan. Ganito ka anong harap di pa nag-4 wheels mo. Waka umun-una nga maadan di 4 wheels na Elsie nga mitisika. Hindi nga bal eh. Di hanggang tumausar ti motorsiklo. Di makilugan ako kini Elsie. Nabatag kanyak din regalo yung nga motorsiklo. Na natarima anak mo, nasikasuwak mo. So nga, ado ba lang tatiwan na motor ko. Kada kita brand new. Kasi nakang ganahin nga brand new ti motor ko, kabutan na anada. No apay manong nemi amay sa arason, no apay nga, kay-kayat kulat ta di motor. Tadadik ito kong daway nga ag-date kami kini Elsie kat siyempre lumubo ni Suna, arakupan na kabayatan nga chucho ride kami. Tanokot siya kumati, armatek, baka din ako maarakop, kabayatan nga agmamaneho Aging ka nga dimtengen manong nemi, iti pa nang isaga namin, di pa nagkalay sa amin. Naplano nga na yung bag. Nabayagan nga mo, da papaki ni mama, kastamat na nirikakapsat ko ni Elsie. At dan ngagpadpada asawa, ken bukod nga pagtaingan, dagiti tuwa nga kahabsat ko. Kan kastamat nabayag batang nga naisigad tirik na iti pamilya ni Elsie. Kaya nasawan nga awanin at talaga. Iti sa pulen mi, iti singit ti tunggal maysa, na singit meten da papaki ni mama, di kiti agbalinto nga balayanda. Naisaganan ti amin manong nemi, na ibunungan di kiti wedding invitation. Nagpractice kami pa yan manong nemi, tunay ti simbahan para iti panagmart sa amin. When? Makalawas laing yan. Iti palabsa mi dumteng tunday ta nga kaldawan ti kalay sami kini Elsie. Oy manong, pinasir ko ni Elsie ti balayda ti baysa nga sardam. Pinastrek na. Abag sunay. Dandani makaluto ni mama. O may kamakipang rabi. Ganoon. Saka dumot umainto nung bigat. Ijay, balhay. Taumiyang ka to. Kasan ako nung umyanat. Unasan kat umyana kita. Tapay. Nagkaidatan san. Jakon mauray pa eh. Iti kaaldawan ti kalaysata, sweetheart. Nakauray ka ti for how many years? Itaki din da may sala manulaingan nga aldaw. Almost dan nakuray nga makalawas. Saan ka makauray? Kunak lang na jay. Nanento nga natin pasama kinto kaldawan ti kalaysata.
Sakto nga tanda kararagsakan, nga lalaki dito lubong. Kabutam, may kasar kunton di babae nga patpatag ko. Kan mga patpatag ka niya. Kanang tumteng ton tirabi. Sangat ton nga makabagkad-kad. Uy, no problem. Agasawa tanto nga roden. Maraming tanto di kaya kaya ta. Nagpraktis ka man lang? Nagpraktis nga niya. Ada ka din experience mo iti lovemaking? Oo, aminin. Kakagid at lalaki si kaman. Unfair? Saan ka nga virgin? Ngam siyak, virgin na ka virgin. Nga bale. Ay, magaganak mater nga dumteng na tangal daw. Edgar, kan magaganak mater nga dumteng tirabi. Nga parang may sata. Panagin narakop ta tinapaot. Panagipay konti amin ko ka. No sakit ka nukat. Kasta kagangit di damo. Nga papagapaman lang ano ti sakit na kalpasan na kat. Apo, di mo ma-imagine no kasanot imas na. Ay, apo, ya. Pagsaksakit yung matapusong mo, Edgar. Inagpagada akon manong naming inarakop ko ni Elsie. Itinairod. Kaya naglana nga napangot dagiti bibig mi. I love you, sweetheart. Umiyana, hita ka manin. Kaslasan ko nga mauray pa, tikal dawan, tikal na isatay, tako man. Umiyana ka. Hingga kit din. Nagpakada kan nga napapakin ni mama. Sa pagpakada ka kanya. No mananarakopan nakgid ay ito'y. Tuno ka no manugot akon eh. Di o manugot kan. Oret at damat ang napapakin ni mamang mo di salad na. Nagsumatan di salad mo. Hingga kit din. Anahin nakaro din. Bye, sweetheart. Ingat sa pag-drive. No, apik na ngamin angad. Di mo maisukat data motorsiklong. Love you. I love you more. Manong name kabayatan nga agman maneho ak. Iman manehok ti motorsiklo nga agawid hen sa Jabalay manipod di panaggapok. Iti balay de Elsie, ang babae nga patpatag kong inakto ni Kasar. Diya ka mo? Tanang-tanang akbat ti kunak. Ngam gabo siguro ti panangararapaap ko nga dumteng ton tirabi nga muna nga panagkaidami kini Elsie. Diyak na pupuutan nga dagayam iti cruising manong nemi kat sa anak ka nagminor. Manong nemi naladawan iti itong parin naktitak ka na trak. Oh! Tinaudi nga napuutak manong nemi kat dinungsok ti sarming ti trak. Nga imo na ti rupak saan nga ti Dating manong nemi tinaudi nga napuutak na itayo ka na ipaladaw ana idong para ana idong sotirupak iti sarming tilugan. Idag sablin ti puot ko manong nemi awan ti makita. Adamang igem iti imak mang pisel-pisel. Nadlaw na manon nemi nga nakariinga. Edgar, anak. Mama, nagyaman ta na po, Diyos. Tanakapuot ka na nako, kalpasan di taluhal daw. Ma, abe nga sana ka makita. Abe nga tiyak makutitip bakik. Anak, nabendaan ti ropa mo. Napakaruan ti ropa mo, anak. Nga magkaman ta kinabot, Diyos na si bibiyag ka.
Di mo ka di managip tinapasamak mo. Nagapo ako da LC. Imagine tikal dawan tikal les sa amin. Kabayatan nga agmamaneho akba. Kung nagtupay ngamin kang kaidi nga suktamon tilogan mo. Igarahe mo ti motorsiklom. Tagumatang ka ni ti four wheels. Apa nga nabandaan ti rupa. Isungor ti napakaruan. Ni Papa, pampanaw na. Siyak ti nakabantay kang kahit ito itong rabi. Rabi, ni Elsie, agsubli-subli. Ang mabitlay nga, tatawagak ni Elsie. Ibagak kang kuha na nga nakapuot kan. Kanawarid na papakin ni Rikabsat mo. Ibagak kada kuha na nga dan puot mo. Kan kasaritak ti doktor. Ay bak ti doktor nga, naka-duty kan ti doktor mo. Tapno, makita na ka. Anak, agayaman ta kinabod Diyos, ta si bibiyag ka. Manong name iti ito nga napasamak kaniya agala-ala, ado da kita agala-ala iti panunot ko. Siyempre, Manong, no talong haldaw kon, dandanin ti kaldawan ti kalay sa amin. Hanlaki di nga matuloy. Taka, mabayagak lagi dito sa ospital. Tako na kung jak mo kito ti bagi, kinawan ti makita. Hoy, Manong Nemi. Natawagan ni Mama, ni Elsie, inted ni Mama, unin niya sidag ni Mama, itinapahayag ko ti cellphone. Hello, sweetheart. Hello. Edgar, nagyaman ti kinapot Diyos na. Nakalasat ka? Nakapuot ka? I'm sorry. Abi nga susuri ka. Hamad nga rin mabalin nga. Ayaban ti padi dito yung ospital dito yung natanging kasar. Mabarimet no. Isot mapagtutulagan. Ayam, mabalid na ba't nga ipospon? Awan ti maramid tayo ha. Kabilitan nga may pospon. Ilos nung tagpaimbag. Tapos saan o na yung mabayag ti panakipospon ti kalasata. Elsie. Nakabenda ti rupak. Isukanot na makaruan. Awan ti makita. Ikadan na tumadlan ti benda ti rupam. May bagan tumadlan ti sukat na. Makakita ak tupeng ata. Saan nga nakasungbat di Elsie Manong Nemi. Inulit ko lang ti saludsud ko. Makakita ak tumit lang ata. Kasalitan to ni doktor. Isuntot makaiba ka. Siyempre, isudat nang eksamen iti rupam. Isudat nang eksamen dagiti matam. Hindi makasarita kung ti doktor Manong Nemi nagrigat nga sumbungbat. Doktor, abay nga rigat yung sumbatan sa lutsod ko. Edgar, iti mabit makatakdar kanton, makabangon kanton. Muna ito naapektaran ti bagim tilang rupam. Aglunit tumatlang iti sugat. Mabalimumat nga paplastik sa dyarin to kas pagarigan ta. Agbali nga piglat iti sugat. Doktor, ti salsunod-sunod agad iti matak. Iti examination mo naapektaran iti matam. Ado ti rido mga simrek.
ridumay sa amin. Kat, maamunta ito no, may katiban dati, rupam, no makakita ka, agyaman tayo kinapo Diyos, ngayon no saan, I'm sorry. No. Saan naman ba yung doktor? So, ngayon, saan kita? Kasta ka rin. Saan ko nga masigurado no kastanto. Agararag tayo na po Diyos. Nasabi ko mata. May baga di sugat na kita matam kat makakita kang nubit lahing ka. Ni Apo Diyos ti kang runan nga makasumpat. Kaniso ti makaagas kang ka. Ngayon dumtengen manong nemi iri pa nakaikaten ti barhabad ti rupak. Awanin ti barhabad ti rupak. Manong nemi ngem kaskas di nga awan ti makita. Awan ti makita. Nasip ngat. Oray mo lagat ko dagiti mata. Awan ti makita. Mama, awan ti makita. Di ka makita, mama. Awan ti makita. Klasip ngat, mama. Inararakop nak ni mama. Anak, saan nga mamukawan tinamnama? Ipagpakasi ti iti Diyos. Isubli ni Apo Diyos. Tilawag na kiti matam. Kaya nukas pagarigan, na talaga nga saan ka nga makakita. Ada kami kinipapang mo. Ada kami kanigri kakabsat mo. Ada kami nga mangibat padagkang kakanada ni Elsie. Hindi ka saritak ni Elsie. Elsie? Edgar, siguro ti doktor kat mabaling nga ipakita na to ti specialista ti mata. Tapno kas na kita nagsublimat lang ti panagkitam. Anong sampay lang ti kastoy? Nagsarukod ka? Kabisado mo ti unag ti balayo? Kaniti lawlaw ti balayo? Babayan ti sarukod? Makadahanon ka tikait mo panan. No kayan mo tapos pasyar. Mabalimat ako yugan ka. Kibinan ka. Mabanta iti mall. Mabanta iti parke. Iti parke masan sa napapapananta. Kasanon ti kalay sata. Ken ito no, agsubli nga na na iti pigsam, baliwan na tong plano ti kalaysata. Ngemnam na minsan lang imay ni Elsie. Dito'y balay, idadakon dito'y balay, manong nemi. May adang ko dagiti sakak, may kapat ko, may garaw ko dagiti imak. Makapanak iti kusina, babay niti sarukod. Makapanak iti salas, makapanak iti banyo, makapanak iti silid ko, makapanak iti sangon ti balay, malawlaw ko ti balay, babay iti sarukod ko. Yan jak makita ti lawhag. Jakon makita iti napipintas nga masetas iti hardin ni mama. Jakon makita ti balay, ti napintas nga balay, may napintas ti pintana. Jakon makita dagiti nateng nga mula ni papay ti likod, ti balay, jakon makita dagiti manok nga mangikulaeng ti taraok na. Hawanan manong. Saan ko nga oray pa nga sumarong kar ni Elsie? Kinidaw ko kini mama. Ma, anak, adak lang nito asidag mo. Pag dahil yung number ni Elsie, kahit ko makasalita. Mabit lang arod ada madalot cellphone mo. Tsaka mo. Agora ka barang ang dapay. Tanawan, ludak. Nagaling met. Nasimong bat. Nato kasalita. Elsie,
Ah, Edgar. Kano ka nga umay? Adak tulata. Aguni ang tulata no dak. Kung agtulatan kat adda akong sweetheart. Iyarakop ko to. Ibisitok to ka. Imintun ka no. Dak pa sure. Indun ka ano nga planon tanga balbalo ti kasarta? Edgar, kahit kung ibaga kang katipod no, I'm sorry. Awan na pulos ti arapaap ko, ti makiasawa, ti bulsek. Manong name ninamnamak akasta ti mangeg ko kay ni Elsie. Nga may didayta nga mismo apa nang ibaga na kasla nagabor kanyak ti lubong. Wan namnamak akasta ti mapasamak. Nga din akong kayat. Nagbalawan nga namin pinsan ti direksyon ti pitik ti puso. Kat kinunak. San gayam nga napudno ti panagayat mo? Edgar, may namauyong madlaon na iti mangituloy ti panangipatig keng ka. Normal ka tao, awan diferensya. Adya kayat nga, agbalinak to nga, siyak ti, mga sikaso, iti asawa nga saan nga makakita. Kasanong tulaing ngayon, agasawa ta, mapututan na, asikaswag to na kita anak ta, sikantupe ti may sang asikaswag. Sa sang kamatan nga makapagtrabaho. Sikat ti lalaki nga rumay nga sikakumar ti breadwinner, kang runahan na una, ngagsapol. Saan nga rambod do ti panagayat mo no kasta? I'm sorry. Matakwatan ti kinapud no. No, adaman ti kiti pasama ka kastoy. No talaga kumanganapod no ti panagayat mo. Uri mamin sanga pulo ket siyamak nga mabulsak. Kadi pateknik lata. Nangim, isungar da ko nak. May namuo yung launayan ti mangipatagpay keng ka. Awatin mo ti kasit mo. Ang abalit adamad na mamakin yung papang mo. Saan na kang baybayan? Saan ko pulos ka narapaap nga ti bangunak a pamilya kita siyak tulaeng ti agrigrigat. Diba? Ti agasawa kat agbinulig da, tirigat ka namay. Siyak tulad agrigrigat. So nga, I'm sorry, Edgar. Lipatin ako. Gabutan rinugyan ka na linipat. Agur oray akong ti sabali nga mangipatag kanya, kanipatag ko. Tay saan na bulsek akaskan ka. Nagan anog ugak panong ning. Dinanog-danog ko ti angin. Ken kinapudno na masadagak itididing tapno danugag ti diding. Et ko lang may peksa ti sakit. Tamarik-rik na. Kaming gawid nak di mama. Anak, agpakalalaki ka. Sa mga mababalaw ni Elsie, ori mat ano asin no. O, saan ko mababalaw, mama? Andito'y kung anong doktalad nga saan ka ayong nga napudnon ti panagayat na kaniyak. Gusto ka. Saan nga napudnon panagayat ti asawam ko ma? Napintas ka di Tadi ka pa nag-asawa. Sakbay nga na disgrasya ka. Di nakarkaro ko man, no nag-asawa kayo kad na disgrasya ka. Kat panawan na ka, kinisukat na ka. Tabi gusto na nagbanagan di biyag ko, mama. Ada ka ni baso ko, tap na mapasama kanya, tagastoy. Nagmalinakbat ka na simpet.
Saan ko matapulos nga nilipat ni Habo Diyos? Awan di ang makanaramin na kadakas. Ada nagsanga basol ko iti Diyos. Nga di basol ko tap numabasak makanyag na gusto. Awanas kang nagbulsa ka. Kabay mapukaw ko na iti batak. Abay mapukaw ko kundi nagsag ko. Namiminas lang kuman na nataya ko na ba? Namiminas lang kuman nga tibiyag ko tinapukaw. Saan ka na iti batak? Namiminas lang kuman na nataya ko. Sinagabak manong nami dayta ngagasat ko. Aw matisarday da papagi ni mama nga mang patpatibka ti paginakam ko. Kan pasare umay di kiti kakamsat ko. Umay di kiti ko pisinaak. Umay di kiti kagayam ko. Umay di kiti kakamagya. Nga mawan sa bali nga inak inaramid no dinangawat ti kinapod no. May sako na bulsa. Sana kung makapagtrabaho. Nadaglatan ti unag ti balay, ti ruwar ti balay, ti lawlaw, ti rubayan. Naging ako na kanyak ni mama. Anak, mabalin ta kamit ka kuyukin, nga mabalin ti mol. Anong ortubrak ti mol, ma? Kit awmat makita. Uri ako makita. Ngayon, tigo na nga change of environment. Ano dalang masaktangan tirik na, mama. Una mapangkay ti may sa parke. Agpalabas ti oras. Aduman di tayo kita'y makaadayo nga bulsa. Babanti sa rukod mo. Babanti nasidap nga panagdangig mo. Anak. Kumusta ti motorsiklok, ma? Awanin. Saan nga matarimahan pa eh? Kaya uri na matarimahan. Mausar mo kumapay nga ron. Dadyan din nagpatinggaan na. No, naka 4 wheels sak nga ta. Saan nga ta kastoy tinapasama ka niya? Yeah, tama. No, naka 4 wheels ka, kahit naka seatbelt ka, saan ka kumanay, nakarawar, ito kung nagtikar mo. Malaksid ano. Depende. Orang nga tamat anya ti kasasaad mo or sa ayam mo ato pwede ka kunada nga maturog pag mo tatasumrek nga bala. Anak awatim ti kinapod no. Ada plano ni Apo Diyos kang ka. Kahit ko ti mapaniti parke. Kinuyog na karod ni mama manunay mi iti parke ang magus-gusto mi iti papapanan kini Elsie. Ngam tapno saan ko unot ngam tapno malagip ko ni Elsie manong. Malagip ko. Diyak malipatan. Ngam no kasta nga malagip ko manong. Iwagsak ko nga dagos iti panunot kenrik na. Ni Elsie anarukup. Ni Elsie nga sanga na punot panagayat na. Kumusta nga itan ni Elsie? At ati bayan nak ni mama manunay nga nagpagnapag iti parke. Mangiko ti ungor di kitilugan. Mangiko ti busina di kitilugan. Malingag ko manunay mi dagiti arimpadak. Mariknak ti payud. Dagiti lumabas, masabat, kan mangkama, mang-overtake kada kami, kabayatan magmagnakam kini mama. Ma, mabaling nga, pagtugawan da kiti, asidag ti, paglasatan, agad mo sawan, iti bench nga, asidag kiti, pagroran iti ke park. Nga yan ti pedestrian lanes. Mo sawan, lumasat ka. Dakla diti pedestrian lanes. Sarte nga nakatamit. Palubusan nakatamit nga bumalasyo. Nangartubran sa balasyo.
Kahit ko lang balibalasyon ti kalsada. Bakit mo tagpakamatay, tagpalidlid ka, patungpar ka. Sana nakalasya kasi, idyangarad nga banda. Dito ita. Okay? Agtugaw ka, urayan nak, tanakumarang ni merienda ta. Ma, nagsubli kayo? Papa kong kadyak agsubli. Agsubli ak na agsubli babayaan ka ko mga rod dito, makaawid ka ko mga rod. Alis tumot lang tagpatulong. Anat aramidam no. No damadlaw ko nga dat tao ta si pagunyak. Ibaga nga iyalan na ti taksi. Amok mo nga baga ti address ti balay tayo. No may batog lakid di ti gate. Ti ruangan no nari daw ti taksi. Mabaling ko sa rinti. Sarukod ko. Kanong adakton ti gate, malukatak. Amok tumutin ti batog ti serkak. Kasla kayat mo ti makasulo. Kahit kung haramidan na kastama makaumayak dito para kaya nga ore awan ti mangkuyo ka niya. Tadi mo kaya nakuyukan ka. Kahit kung son makasulo maarhamid ko. Sige, maawatan ka na. Kahit mong haramidan, ti maaramid. Dada, aramid ti makakita. Irwam ko akas na mga. Tas nga kang ganayan nga dakay ti sibay ko. Makapanang iti kahit ko papanan. Adalakit kwartak. Adalakit dito sa rukod ko. O lakit ti mangluko kanya. Sige anak, mawatan ka. Awate ko dito nga kasat ko, mama. Ngayon ka mapukawan tinamnama, anak? No talaga, nga plano ni Apo Diyos kay subli na kang katipanagkitam. Agsubli ang subli. Kaya no talaga, nga ni Apo Diyos kay sagutan na kati sa baling nga babae, nga mangipatig kang ka itinapod no. Dumteng na anak. Data tikid daw yung kenkwana. Kat tulungan da ka nga kararag. Amang kidaw kinabot Diyos. Naaramid ko nga rod manong nemi agsulo nga rumwar iti balay. Nga agsadak iti taksi. No adamangin ko nga ungor. Taksi! Kung nak-ore da ka mo, no da kargano, nagpaano, adan tumatlag sumardeng. Gat no amadlaw ti driver manong nemi nga bulsa ekak. Kibinan nakdo. Ilokat no 3 daw. Isa kayo na. Damagin na papanak, iti parake ko na. Bag tinagan ti parake. Iti sagak na to, anong nemi kalbasa makapagplete ak kibinin nak aging ka iti kasit gan nga bench. Tagyaman naktumet, na yun naktumet ti plete. Iti parake manong nemi madrawing kumet, ma-imagine kumet. No sa dinutayan ko, nga banda. Hangko lagi di nga, kamangin ti kalsada. Agbag na bagnak to manong nemi, babayan ti tulong ti sarukod ko. Ito mabanugak, adan tumaten na mapatid ko nga bench, adan to pinagitay mapatid ko nga tao. Ay, kunanan to. Excuse, sorry. Agtuwawag, tumaten manong nemi na makaamak, abakante reta nga bench, sunod to kao. Adan to madagidagundaway manong nemi nga makaabayak, agpat madlaw ko nga kaabay ko. Dapat natay agtugawak, adamot kayo nakatugaw. Ang maawatang takban. Adar kita nasiyat, adar kita matmasurun. Egin ka manong nemi, nga da nakatugaw ko. Sayang, nagwapo ka pa yung karon. Mape ka sa tirupan. Nadisgrasya napektaran na kiti matak. Sabi ko nang nga, guwapo akit natadahil tirupa. Aman nga madlaw. Guwapo ka. Bakla ka siguro. Saan nga bakla? Lalaki ak. Kahit kumusta mo tibiyag mo, tikas ito kabiyag.
Inyos na rin akin kuha naman ang name ni ba yung paggap kini Elsie. Elsie. Anagan mo? Edgar. Ah, ama mo ka. Di ka ngamin malasin, kapag takas na tilangam. Ama mo na. Yeah. Mag-ubisanak pa ti bangko. Nagamutan iti may nga konferensya. Kaya mo ti may panggap ka na kayo kay Elsie. Kumusta ita ni Elsie? Imposible na sa amo nga nadamag, nga nag-asawat. Awan pa iti, mano ka rin nga bulan. Almost, agbakatawan na, di ba? Diyan na mapuputan, di ba naglabas ti panawan? Ako ma, dandanagahay man madanunan ti first anniversary mi ko ma. Nuda kami ti nagkalesa, kaya natuloy ka din nga petsa nga kalesa mi. Malakad ka di biyag. Hangad na kayo kini Elsie ti nagkatuluyan. Saan nga napunot pa na kayat na? Di tam nga maamuan, no? Ana talaga tirik na ti may nga tao. Pudnot ako na. Saan nga nagbaling nga napudno kayong ka ni Elsie? Ang gustong mada. Minamao yung launa yan, no? Siya pala ti pang namnamaan na kat kastamot ti kasasad mo. Ilinto ta nagpindas ni Elsie. Virgin is una, di ba? Why? Sako ko malang magunod ti amin namin na. Kalbasan ti kalesa. Sayang, partner. Isungin to no madan ka man yung tinubya. Saan mo nga, baybayagan. Tapos ang unay nga nasakit tinakin mo, nagsina kayo. Numaalam to, di ba? Amin-amin na, di ba? Kasalakan nga. Sako lang bilang nga nubiyak, di ba isang babae, numaala ko, di kinababae na. Ay, manawang ka ba ya? Edgar, ganyan din na ka mo tayo. Edgar, panawang ka ba ya? Sige, anak ka din ti oras. Nagalas sa isan. Nagsinigisilawan. Makaawid ka siksika? Alis to lang. Mabaling ka din nga iyala ti taxi. Sige, oh my God. Manong name yung dagaya man asawa ni Elsie. Pinadas kong in padayal kini mama, manong name ti number na. Incorrect ko na naman din. Kahit nga asawan, masabalin ti number na. Saan nga susarin na ita? Anak, di mo kadipad na lipatan ni Elsie? Ko malipatan, mama. Kahit ko kasawan, isuka di pa lang tipat patig mo? Saan nga naskan pa yung ipatig ko? Diyak pat manamnamain na mangipatig man ka diyan. Adan to nga tamayat pa'y kanyak, mama. Ado man dito na kita bulsek nga makaasawa. Ito pada da nga bulsek. Ado man kita bulsek nga saan nga bulsek ti asawa na. Diyak mang nang nama. Ngayon masapo lamang namnama ka. Mangnamnama ka. Ngapat ganyan po, Diyos, tiyan niya manakit na mo. Di ba sa nga aldaw, manong name nakada kiti parke. Awan ti madlaw ko nga dati asidag ko. Wine, ingarigatak manong name tinimuara. Iti masakupan ti parke, kinamang ko tinamnamayag nga ayan ti pedestrian lanes. Madlaw ko manong name nakabisbisi dagiti lugan. Awan pulos ti madlaw ko manong name nga. Naman ilayat ko manong name ti bumalasiw nga madamang igawid kanya. Brad, delikado. Ay kaya manak. Mabalin na ilan ti taxi. Mabalin na nga saan nga makaparking dito eh. Bumalasiw ka, sadya ti pagparkingan na, pagludan na. Ibalasyo ka kumangin. Mabalin na. Bumalasyo ko ako mamanong naimig. Naitigkulak ko. Bisang ko ngin tuloy pa. Aging ganadlaw ko manong naimig nga darang igam titakyag ko. Bumalasyo ka. Babae. Kuma.
Mabilahin. Atibayan ka. Sino ka? Eleanor, tinakan ko. Agaman na Eleanor. Talagang saan ka makakita? Saan? Baka may palubos na nga, nagbamesa ka. Nabayagon kang baymesa kay kayat ko. Nakadaldelikado. Awang nga naman timang babayakan niya. Anak kababa na po, Diyos. Manong Nemi, nagbara nga naglamuyot ti dakulap na nga mag-igam ti takyak ko. Kaya nagbanglo. Makaguyog iti banglo na manong. Eleanor? Nakamangmanglo ka? Kawa, atendara kami na party. Abay nga rin bumanlasyo ka to'y producer line. Saan? Yung parking ko rin lugang ko. Nakita ka nga ron. Kahit mo sa nagsardin ka lang tapno may naktulungan. Awang orte makita ka magtulungin ka. Adamang tutulungin ka. At ang pinanawan na kabadlatan. Dan. Bumalhas ito. Inatibay nak manong Nemi nakaigam na takyag ko. Waging ka nakabalasyo kami. Ano sumarano no karamitin? Ilalak ti taxi please. Sana pa alam maladaw ti panak. Inodek ka di papanam. Dinamag na yung bagak. Malabsak. Iso ang kalugan talagan. Inatibay nakmanin manong Nemi kaya nagsardeng nangin ko ti panakalukat tiri daw ti kotse. Sige. Aglukan ka. Edgar. Agkamanak. Narik na kadagos tila miis ti unag ti kotse ket na nagpintas makaayayo ti ayo muom manong Nemi. Aging ka manong Nemi nagandaren tarayon. Nujak mariro. Nabalor dat kotse. Awang pa makabungan na. Branyo na branyo. Bak na kayo nakastang? Napialang adda ng tipulos ng awan. Abay awang kaduam. Adan tumadanong ko kakaduak sa diya aparte nga sa atendaran. Ano kami masama kang ka? Kasi nung nagbulus ka dati, inborn? Haan? Awan pa makatawan. A week before, itikalay sa amin iti girlfriend ko. Iti ma-accident niya. Imagine na kami kaldawan tikalay sa amin. Awan ti konsentrasyon ko nga nagmaneho. Diyan ang puta na dakon ti cruising. Indirdiretsok lang. Natong parak, naitayo ka. Naidong sutirupa kiti sarming. Iso ang napektaran di kiti mata. Istagayam. Kahit kumusta mo di, saan ako nang kinayat? Kalpasang nga, kasto ti kasasad ko. Saan nga napunot panagayat na nakasta? Yeah. Ganada nasawa na. Saan ka mo po kaunti namnama, Edgar? Dumteng to ti babae na makaawat kan mga ipatigan ka tilikodan ti amin. Dito tururayik. Katapat siya kasan nakabaybayan na po, Diyos. Manong Nemi, inaala na ti cellphone number ko. Nakita siyempre ti address me. No kayat mo, umay kan to alain ton Saturday, umay kalan dito yun. Siya ti mangipasarkin ka. Saanin, Eleanor, kababahin mo. Ito di mo kayat? Adamat kayo
mangipasyar ka niya, kaya kahit ko tagsusulo. Bukas ta, kaya mo tagsusulo. Di mo kahit nga takaduang kasasalita. Nagrigatawang kasasalita na. Aw lang orti makikita mo. Aw pa kasasalita. Emda dyan lang ha, Sabado or Sunday. Sige, agyaman na. Basta tawagan ka tulayang. No, dantong time ko. Dati umanay nga Sabado, umay kan tualayan. Diyan nga rin rimuar ka rin siya marungal daw, anong naming aking gati mawag kaniya ni Eleanor. Edgar? Yasun na ito. Eleanor. Nakarupat kan. Umakaalayan. Agrubuhat agpelang. Sige nga rin, dabag isunto. Agbusinak tulatan. Uno oray naklatan ta sango tiga ito. Agyaman na, Eleanor. Okay nga rin. Kaya, agrubot kan. Oray nak. Gusto ko nitaragsak ko manong naming napadamag kini mama kini papadada. Ado may mga alakan niya. Ada mangidate kan ka? Uwan pa. Babae siyempre. Uwan, babae. E di nang itulot ka niya kidi. Yung history ba't ka na kayo di? Ni Eleanor. Uwan pa. Umayon to mangkitain no. Napinta si Suna. Sabi ko nakitain mo napintas ka uno saan. Kaya napintas ka saan. Hangad na napatag. Tinapatag anak. Adda iti kaungan. Kaslakan ka. Orawanan di kita mata mo, saan ka na makakita. Kada da prinsa ti rupam, lumangipatag ka. Kahit napudunay tang ayan. Kastamat ti mangipatag kang kahit ha. No oras saan ka makakita, no talagang ipatpatag na ka, ipatag na ka. Siguro mama, papa, awan ti mangayat nga kanya ka napintasan niya. Siguro pangit ni Eleanor. Ngayon nagbanglo. Sa may sakit. Ada mong balinda ka po ito nakakutsi. Apay nga kahit nakatanga-tagasin. Apay nga kahit nakatanga ipaspasyar. Dahil din manong name itinang rugyan, tikit na singit titunggal may sakada kami ka ni Eleanor. Uwain manong name nakaragragsak kami, noda kami iti park. Uwain. Mangan kami, merienda kami. Kang ronan na ni manong name, magusto kami dagiti fishball, kwek-kwek, dadumapay. Agin inangaw kami, akin kinatawa kami. Adumat dagiti mapaspasarakak nga corny nga jokes ko nga magkatkatawa manon nemi kuntutunak sipaten na ti abagan. Adumat dagiti istorya na manon nemi nga pagkatawaak ken pakaliwliwaak. Wan. Aging ka manong nemi nga di may isang aldaw inigkamak ti dakulap na. Apa yung nagkahon dakulap ko? Awang ka dito makakita ka na ta? Ado ti parake. Kahit kong hagkan. Hindi hagkam, hapit dakulap lang ti among hagkan. Di mo akayat nga hagkan na kitilips ko. Siguro, ti among kanya kit pangit. Ano nga tilangam? Pangit ha? Pangit? Ang ado na kita krusonada kanya, hape ko na, hapay, gamutada, dikot seak. Nang ato posisyon ti trabaho. Kaya't daklang. Gamuta, ada mabaling ko. Ngayon nung saan nakatanga nakakutse. No may saklata nga nga atchay, no katulong. Baka ako mangayat ka nga. Baka dadya lang amok nga lalaki ti mayat kanyak, tilabagi. Ngayon di na kayat ti rupak. Ape ko naman pangit ka. Basta, mabaling ko karawa yung ti rupan. Ape karawa ka. Siyempre, ti saan nga makakita ang karawa. Loko, iso mo lang nakarawa ti warokong ko edi. Nagpindas ti pamagim. Kapay. Nakita mo? Maprusak.
approach. Uy, Edgar, loko ka. Kapag agkarkarawa ka nga talaga. Imaluti pa magima. Nagpintas ti sukog ti baroko mo. Loko to eh. Tiro pa nga abrosak man. Agur ka. Pag agur ka. Nabindas ka para kanya. Abay namin pintas ti bagbagam. Sa bagay. Ano serbi ti pintas. Uno kinagwapo. No sambat nga napod nga gayat. Kas ka ni Elsie. Gabuto sana kung nga makakita din akong kaya. Kung anak agmao yung launa yung ti babae nga mayat pala ka niya. Kahit mo sa wen, umayat, kayat ka, agmauyo nga. Takayat na. Nabayagan nga kuy-kuyog takas to eh. Eleanor. Sika. Tinsakot na po Diyos kanya. Oy, oy. Abay ko nga baga mong tigas na. I love you, Eleanor. Sigurado ka? Masigurado. Namnamayan ko mga ka kayat ka. Kahit bulsik ka. Dikit kahit nakasawin. Nga, saan na kang kayat? Edgar, nadaan na din di kayo na yan. Nagwapo. Perfect. Ngayon, saan ka nga nakatuloyan? Gabutan niya. Gabot na pangit ka. Han? Saan nga gabot na pangit ha? Ngayon tilalaki nga nayat ko kat saan nga map-map net? Saan nga daan tinapod mo nga yan? Tanong na po nung kumat panagayat na kanyak, apay agayat pa lang ti sa bali. Apay nga makirelasyon pala ti sa bali. Apay nga saan nga mapnek kanya. Apay nga saan nga mapnek ti may masa. Nagsapsapol ka ti lalaki. Nga mapnekan kan ka. Nagsapsapol lang tinapod nung ayat. Agas man ti kinapod nung panagayat ko. Iso nga siya ti pilim. Ito naman na maayam nga awanin ti sa baling makit kanyak. Sana kasta. Nagpaso man ko nam nga awanin ti sa baling nga makit kan ka. Kuma. Ang Jack nila mamati. Ape ko na, apay. Adalat sa baling nga makayat kan ka o ribulsak ka. Ape ko mga kayat ka. Kadbo. Samon nga ibabawi. Inarakop ko iso naman ng nekit oras ang ko makita at matansyak no sa dinot ayan tirupa na kaya nagkak digit lips na. Uy, adata dito'y parang I love you, Eleanor. Edgar, idinama mo ka. Nakorak. Nga talagang sara ka konti. Di talagang naikarya para kanya. But check. Nga no si katakayat kat na po, no? Ore siyak met. Dapat patek ka tilikodan di amin. I love you. Edgar. Hagyaman na kayo na. Nakaimbaga talaga ni Apo Diyos. Nakaragragsakak manon naming nga nangyam amon kada papaki ni mama taidi no kasta nga idagasnak ni Eleanor saan na kayat ti dumanon. Nga magiging nga nagkinaawatan na di puso min manon namin di manon. Kaya niya mamuk kada papaki ni mama.
Iri makapanawan ni Eleanor manong name dinamag ko kini mama. Ma. Anya nga tat nangayatan ni Eleanor kanya. Kit dinamag mo ko maging kuana. Kinayat na kabuta na namain na nga. Iso lang ti iba't patid ko nga jak agayatin ti sa bali. Anak, saan nga nga napatig ti langa uno ka sa sadi ti ruwar. Tinapatig iti kaungan tapusom. Iba't patig mo iso na. Unay, mama. Kat patyam nga iba't patig mo matiso iba't patig na kamit. Una, naanos ko mga rugbat nga mangipatig kanyak mga sikaso kanya. Irinto tala ito ti saan nga nangayatan ni Elsie kanya. Gabuta din na kayat, tiyagtara ka ni ti bulse. Ngayon ni Eleanor, kayat na. Gabutap no may parik na talaga ti pamating na kanya. Ma, ibagam ti pudno. Napintas ni Eleanor? Alam mo, apis na kang sumbat. Anat namnamaim. Napintas. Oh. Hindi siya man nakasumbat sa lutsod mo. Ang tipot-pud no. Kahit kumamuan, anak. Ulitek. Awan patig no anyat adaman tirwar. Tinapatag iti kaungan. Diba nung time ka tipat-patig na kakasmat tipa nagpat-patig mo kyung kwara. Kahit mo sa una diferensya ni Eleanor, awan diferensya na nasinaw ti pa nagpuspuso na akasmat keng ka. Kahit nakatan yung bagakon nga kalay sa kami. Inyang ko nita minsan manong naming yung bagakeng kuha na ti amin. Papay, nagasagana kan. Ay, di ko mapilaing. Wala nga, sikan sabat nagkunangan eh, tayo nakasagana nga gastusan nyo pa nagkasari ko makin Elsie kit. Nakurang pa eh. Nga ba nagpadoktor mo? O, ang gaya man niya. Yung saan nagnabaybayan na papakin mama, kinagkakapsat ko. Para ti magastos pa nagkalaysata. Sweetheart, nagkalaysatan tulayan to no. Makakita ka. Ha? At akasitsin ko, nga da di Amerika. At agayim na ang espesyalista ti mata. Agbakasyon na Pilipinas. Naibagak ti may pagkipkin ka. Kad nakasagana, nga mangkitan to ken ka. O, di ka karimaragsakan? Nanginalakid di? Free consultation. Kaya kas pagkarigan na talaga nga, anda namnamam kit maopera ka. Isunto na, di ba nagkidaw mo ka naging parents mo, kinakapsat mo. Kahit makurang, adakmet. Eleanor, para ko panakmanin, nagkanakmanin. May pagsakti na lo sa panagyaman ko yun ka. Di ako na ararakupin. Kat ni, kita na ito kitaglabas. Hamati ko nada? Hanat ko nada? Santa ka nung nagbagay? Tapay? Nagwapo ka. E doon na pangitak. Gwapo ka di. Kat ni, nakantiparaak. Apay mo nga nakantipara ka? Oo na. Nganot kulot antiparam. Shade mo. Siyempre nangisit. Kita na naman ang mga ilang matam. Ikatat na ito yung shade mo, ha? Mulagat mo matam. Api doktor ka? Dinamag tayo kasinsing ko, no? Kasunod lang at matam. Anot lang, anak? Ada ka di ba lang nama ka makakita? Mento doktor ti mangibaga. Demteng deta nga aldaw manon nemi
Napan kami ti balay nga nagtarusan, tigayem uno am-amu, tigayem na, nga nagkapoy di Amerika manong name. Sweetheart, saan ka mapukawan tinamnama, ha? Nuan yaman ti baga ti doktor. Basta, patsem, nga makakita kang tupay. No makakita kang tupay, kat makita kong tilangam. No pangitak, di na kayat. Saan nga napatek, tilangay tiruan. Tama? O, detan ti doktor. Inagsaman na manong name iti specialist at mata nga nagkapoy di Amerika. Kalpasan nga ta manong name iti dandini may isang oras. Iti babangunan dakon, kinibinak manong name ni Eleanor, ngayon ruwar, naguray, idadan ti doktor. Doktor, kasano ti namnama? May Eleanor manong name tinang follow-up. Doktor, nakasagana ka mga umawat ti ginapod, no? Nakaspagarigan ta, kunain yung awan pulos namnaman. Santo ang pulos ang balbaliw, ti panagahit ko iti. Kenneth Carno, spagarigan. Okay. Saan ko masigurado nga tapalam namang aramidan tayo, saan ka ito operasyon? Aw, matibaksa ka na tayo, no? Saan nga balagid yung operasyon, nga po talaga matang sanga makakita. Ngayon nakaspagari ka na talaga nga, ipalubos na po Diyos. Isuro na, i-guide na. Makaramin na mo Diyos na milagro. Okay. Nakasagana ka kaning Edgar para ito operasyon. Nakasagana ang doktor. Nga mano? Saan nang imbaga manong name lumano at talaga? Nasaan ito kanulang may bagan, no talaga manon, ito numalpas ti operasyon. Nga takam to kanon, manong name, ti mangikadeng, no manot inayod mi. Kas pagarikan lang. Sagbay manong name, nga nangrugi ti operasyon. Inarakop na ni Eleanor. No anyaman ti mamasamak, sweetheart. Namnamahan, santong ang balbahalit ti panriknak. Nagtalinad ka man nga bulsik. Adadapay, itultulok at mangipategken ka. Kadong balik iti operasyon, adadapat ka pateg ko, kantaktakkel. Adadan tinagsak ko, kanragsak na ito ha. Agyaman na kalilor. Iabot Diyos ti kang runana pagyamanan tayo. Sige, nagpapayapid ng doktor, tulad kan. Awan ti sabali nga naramid ko manon na minuto nagkarkararag. Sabi ko manon. Sabi ko ma. Sabi ko ma. Ti subliyo ti ba nagkitak. Sabi ko ma tamalbaliw nga makitak. Ti lubong. Sabi ko ma. Tapos sa kamtumatlahay kay Eleanor. Abang bangon ti pamilya. Diyan napupuutan manong naming nga nilidepak. Nga di ba kapuutak. Kaskas di ngawan ti makita. Amoklatan manong naming nga ni Eleanor tinakapatpat itinakulap ko. Eleanor. Oh, sige, nakaring gagamit ni Sudan. Awan ba ti makita? Unang tanong, kaskas di pa lang ang nagkatibanda. Ang pinagkatibanda, barabad na kita matam. Makakitak tungatan. Mga sinabot Diyos. Kanyak lang,
Sana ka mabukawan din nama. Kabayatan ti operasyon at daklat na nakaparintuman. Hindi pa naka-chapel at yung ospital. Jak pulos naktang. Kabayatan ang kasasalitan namin, Diyos. Orayam laing. Noon yan nga oras, may katibad na tayo. Benda di kidimatan. Nagtalinod tayo na palabas pa ito may isang arabii, kan may isang aldaw, manunemi. Kasi sinublat na papakin mamakin di kapsat kung may sumarungkar kanya. Agad ya, manunemi nga dimtengen, tika nito, tap na may katen di benda, dagiti matak. Tap na maamuha kung ti resulta ti amin. Hindi may katen manunemi ako nada nga awanin tinakabenda pa itiro dagiti matak. Ti doktor, sinulsod na. Anong pakitam? Doktor, nasibget. Ngim, ininot nga da. Ada makita nga, anaraar. Samo ka natin. Urayim lain. Lumulawag. Nakasipsip nga ditay. Ngamita kasla iniinot nga. Ada masinsin dyan nga silaw. Mayat, doktor, di ka uwan ay ma-excite. Ang mga apektaran bala matam. Tibigla pa nag... Doktor, makita na ka din? Nakusnaw, doktor. Nakusnaw. Makita ka nga may saka nga tao. Nakusnaw. Orayam lang. Basta ikidem mo, tap na makainan na. Ikidem ka? Ano makita? Siyempre, doktor, makita ka talaga kakidem ha. Iniinot mo mo lagat. Iniinot. Doktor, lumawlawakin tiropam. Ikidem mo manin. Medyo napahod. Iniinot mo lagat. Doktor, makita kong tignan-gwapong. Basta kahit mong sakit, tumawag ti diskwento Tagwapo. Agad talaga, ba't kang gwapo ko, doktor? Doktor ka nga talaga. Hay. Makita mi suna? Uwan, doktor. Imasadeg manong nemi, ti babae, nga dati asadeg ni doktor. Tap nang di ka sakit. Umisisem. Iso na lang ta. Pangit. Ang minarakop ko. Nagyamanak, Eleanor. Nagyamanak, Eleanor. Eleanor. Agor ka. Saan nga sak ni Eleanor? Magitamot nga na ko uniforme. Kasak din na si doktor. Data na Eleanor, Ay, sweetheart, Isukot na kareta nurse, Eleanor, it's me. Itay, inarakop mo din nurse. Ita, direk arakupen? Sika ka rin, Eleanor. Siyak. Saan nga sika? Di mo pa dyan nga siyak. Nga po kung nga pangit ka, may nakabibinas ka. Sika ka din, Eleanor. Siya.
Nagaputi ka maoring nga mga rakop kanyang, siya ako di mga rakop kang ka. Oh, di mo pa ilapat siya ng siyak ni Eleanor? Mapingin baga mga pangit ka. Nagpindas ka, api kinayat na. Daita ka man yan. Sa ka nga si Kamat lang nagkuna, kaya sakti nagkuna tangan to. Saan nga ti adda, itiruwar nga lang nga, itinapatik. Tinapatik, kat iti addan, di kaon kan. Inayat ka, kinayatin ka. Ore mo ulit-ulit nga bulsik ka. Ed ka. Nga madadaman nga iba't patig ka, nakakita kan. Oh, lagay mo yung banga talaga ni Apo Diyos. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Manong nemi ado idi ti saan nga mamati. Ngem daytoy ket kinapudno. Naangay matlaeng manong nemi ti kalaysa emda kamin kin Eleanor iti nagkalaysa. Adimteng matlaeng manong nemi ti nururay ko idi nga rabi ngem saan nga ni Elsie ti kinaduwa nga nag-honeymoon anang nanam iti ragsak ni Ayat. Ni Eleanor manong name iti kinaduwa nga pinagbalin mi nga Maris Rusas karedi nga nagpatnan. Virgin ti asawak man. Nagkalaysa kami katkas iti planok karedi lute nga pangipatakder mi kumati balay mi kini Elsie ket titoy mi nga pinatakder ti balay mi kini Eleanor. Iti as nagmetlaeng ti family house mi manong. Saan kami nga madayo tayan da papa kini mama tap ni sudan to tikang runahan nga mga iwan kadagiti agbalin nga puko da. Talo manon name ti pinagsasarunomi. Ngayon sagot ni Apo Diyos nga bunga tinet mi kas matla ti palano mi idi kini Elsie. May isa nga lalaki kan duwa nga babae. Nagsubliak matla nga nagtrabaho manon name kas pa nagtrabaho ti asawak kiti may isa nga malem manong. Nagbulok ket din ti kotse. Kapilitan manon na nga. Impaigid ko. Numutorsiklo ko man ito. Alis to lang. I-parking. Edita da makita nga magmag na. Ni Elsie? Hi, Elsie? Ha? Edgar, malasin nak? Apay ko masang ka malasin. Kasi ka, bagbanda siya ti malasin mo, malasin ka latay. Ore no lang amon ti Lucian. Papanan? Sapsapul at trabaho. Apay kasapul, naskan pala, grikit kagsapul trabaho, kat, di ba, nagredwar ka? Saan na kami nagpautit trabaho eh. Tapay. E di nag-asawa ko, binagmatin pinagtrabaho. Daklatan tiyo nagtibalay. Ngam gabot na, pinanawan nagti asawa. So kabinatan nagtrabaho. Tapos agbiag kami kanagitalungan ako. Pinanawan nagti asawa. Gabot saan nga mapapnik. Basta gayam. Mamta, tulungan nga ito nga. No, agdamdama ka ito, no? Agdama ka sapol ti sumalikang trabaho. Sige nga, Edgar. Okay? Baga masapol mo ti kwarta. Saan na nagyaman na? Saan kang babayin? Siyempre, kasapulan di kita anak mo. Sana yun. Hanggang babain. Indrawar ko ti wallet ko manong nemi ng dut-dutak iti talong nga sagsangaribo. Wala din eh. Dakil nato yung may tulong para ka, para kata kayo. Nagyabalak. Ano mo mga pagsagingitam?
Awatig dito gabuta ka sa pulak. Gamanak Edgar. Amom siguro pang sa pulang kanyak, nugas pagarigan tagka sa pulak nga pa. May inang una yan kay ka. Edi agdama manon mi gusto urit yung yaman mi iti na marsuata nagtultuloy ngintad na kada kami ti panarabay na. Adaman da kita sa amin kapag kinaawatan ti asawa gagangilay ta. Normal da kiti agasawa wano ang daan ti relasyon. What? Makaliwliwa da kiti anak mi manong. O mati problema ka na kiti anak kaniya. Sanda marigatan ng mga iwan ka na kiti apuda. Dahil nga rin ti pagkasalitak, manong naming nagyaman naklaunay, ti aros mo nga nang ibasa. Sabi ko mamanong, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsaramingan ti biyag, kada kiti padag nga nimingeg. More power to your program, manong, and God bless. Ito nga rin nagyaman nga pagayam mo, Edgar. Yan, thank you very much, Edgar. Ito yung kapadang i-share ti pakasalitaam. Maraming salamat. Na po.